23 nih, nggak ada 24 nih. Hah? 23. 30 kali, Pok. Muka gile mana ada 30. Berapa nih lu mau jual? Hah? 500 sih, Pok. Hah? 500? Gila lu kali. 500 mahal amat. Ya berapa duit dong, Pok, maunya? 150 kalau boleh tuh. Ye, udah ditubruk orang nih. Kalau 150 mah. Udah deh gini deh, Pok. Nih, saya sih nggak mau ngambil untung. Eh, pantat kau ini. Tak ada sopan kau lagi. Apalagi yang kotak-katik di situ? Mesinnya ini, Bos. Mesinnya kurang. Apanya? Mesinnya, Bos. Udah kau ganti tadi businya? Ya udah. Yang rapi kau kerja, kayak si Hardi itu. Iya. Ini mobil Pak Hakim ini, marah nanti dia. Macam ku kenal anak muda ini. Alah, Mak. Woi. Kau bonar kan? Iya. Abang sendiri kan? Alah, Mak. Iyalah. Aku pintu sembiring, Bonar. Lama. Kirain Aku inyong. ini kawan tulang kau selimbong Selamat, itu. selamat. Mau kemana nak Siapa kau? ya? Aku lihat kau Mau masa bodoh lah. tengok sana tengok sini ha. Hah? Sendiri nggak sadar tiba-tiba udah sampai sini, Bang. Oh lah, Mak. Bahaya itu kalau tak sadar. Hah? Ah, ada masalah kau? Kupikir setelah kau tinggal sama tulang kau si Limbong itu, lupa pula kau sama aku, ha? Enggak lah, Bang. Udahlah, daripada bercakap kita di sini, masuk dulu kita. Ha? Boleh, boleh. Jono. Iya, Pak. Kau ke warung depan itu pesan minuman botol 2. Oh. Bilang aku yang minta. Oh iya, Pak. Iya, Pak. Pak. Apalagi Jono? Tapi anunya loh, Pak. Anu apa? Anu, aja Bapak nggak ngerti ini loh, Pak. Kau ini macam-macam aja kau. Mau minta duit saja pakai anu-anu. Ah, inilah 5.000 lah kau pakai dulu. Ah, cepat kau. 2. Ah, iya, Pak. Iya, Bos, Bos. Ah, kalau sudah ada ini, segala urusan lancar semua, tak ya. Si Bonar itu sebetulnya mengerti semua. Mestinya dia ngerti dan tahu kenapa aku suruh dia jaga si Mena. Malah berkhianat dia. Tapi sudahlah, biar ku atasi sendiri. Mulai besok, biar Karto yang jadi supirnya Menar. Biar dia bodoh tapi jujur. Tak mungkin Menar bisa nyogok dia. Loh, terus sopir abang siapa? Bah, biar aku sendiri. Pokoknya kau harus dihukum karena kesalahan kau hari ini. Iya, Pak. Kau harus nulis bahwa kau tidak akan lagi pacaran sama kucing buduk itu. Udah, Pak. Bahkan mungkin lebih. Baru ku perintah kau udah selesai 100 kali. Masih panas, Bang. Tunggu matahari adem dulu. Agak, gua cuman bentaran nyari daun talas buat makanan gurame. Iya, kalau si Rahmat datang, suruh nyusul gue. Ada pisang 2 tandan, roman-romannya sih udah mateng. Iya, ntar aja suruh. Terserah deh, Mpok, gue mau ngomong apa. Urusan perut kan nggak ada soldiernya. Gue pergi dulu ya. Iya, hati-hati ya, Bang. Assalamualaikum. Salam. Ngapain lu di sini? Udah pulang. Mpok lu tuh nyiapin makanan buat lu. Bener, Bang. Iya, udah cepet tuh. Mpok lu nungguin tuh. Beda banget abang ipar gue sama empok gue. Pok, pok, pok. Ada apa? Ngapain lu kemari? Hah? Ngapain lu kemari? Jahil amat sih tangan lu. Lapar, Pok. Heh, makanya kelakuan tuh dibenahin. Kelakuan yang jelek tuh jangan dipelihara. Lu kan udah tua. Temen-temen lu semua tuh udah pada kawin, pada punya anak. Lu aja yang luntang-lantung begitu. Kawin, kawin. Perempuannya mana, Pok? Ah, lu kawin sih sama kambing. Mana ada perempuan yang mau sama lu? Kelakuan lu jelek begitu. Emang kelakuan saya kenapa sih, Pok? Orang minta makan aja domelin. Kagak soldier jadi orang. Kalau lu lapar, lu benahin dulu tuh kambing ke sono, pindahin. Baru gua kasih makan. Ilah, minta makan aja suruh mindahin kambing, kagak kondusif bener ah. Lu ngomong apa sih? Lu mau nggak? Kalau nggak mau ya udah. Ah. Pok, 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 pok. Saya pindahin, Pok, saya pindahin, saya pindahin, saya pindahin, Pok. Udah lu pindahin? Heeh. Ya pindahin sono, ntar gua kasih makan. Ya, hidup gua di bawah garis miskin banget sih. Banyak orang pada gila, banyak orang pada gila. Kalau pikirkan dunia, gila-gila. Sarmi kelewatan banget. Tibang minta makan aja pakai kudung ngangon kambing dulu. Dia sayangan kambing sama gue. Apa gue mesti jadi kambing makanin rumput gitu biar dia puas. Kelewatan dah. Sasaran baru. Nasib gue jelek amat ya. Ntar kalau gue kaya, nah, banyak duit gue mau sekolah lagi. Biar pinter, jangan sampai bodoh-bodoh amat jadi orang. Emangnya si Dul doang dipanggil anak sekolahan? Gue juga pengen dipanggil Okim anak sekolahan. Lah, bersekolah lagi loh. Ya, masih ada tuh umurnya. Udah nggak ada sisanya lagi, udah habis loh. Lah masih pengen sekolah, umur lu kagak sampai, umur lu kan tinggal 2 jengkal lagi. Dari mana lo, Ji? Ya biasa dong, anak muda. Mundar mandir, ya paling kagak kita, ya biar paribasanya kita nggak punya duit, yang penting kan kelihatannya keren. Ya ngomong-ngomong, lu punya duit nggak? Buset, lu baru ngomong bilang keren-keren, pakai nanya nggak punya duit kagak. Gua kagak punya. Ya, lu bisa dong tolongin gua. Masa masalah begini aja lu nggak bisa tolongin? Lu percuma juga jadi kawan gua, ya nggak? Lu keren doang sih, Ji. Bakal apaan lo? Nah, apa sih lo? Pakai cacing kuning lo. Ya, jangan salah dong. Biar gua susah, yang penting penampilan, Bung. Ngapa sih lu? Ah? Gua bayarin deh, kan lu kagak punya duit. Ya, jangan dong, ini punya mpok gua. Dia naruh di meja, gua lihat ada emas pelan-pelan, gua ambil, gua pakai, gua cobain. Nah, kalau begitu lu bilang aja hilang. Lu bilang hilang, beres. Bilang pok-pok, kalungnya hilang. Nah, begitu. Lu nggak usah bilang-bilang kalau lu jual sama gue. Gua tutup rahasia, Ji. Tenang aja deh lu. Boleh, boleh. Mau, boleh. Berapa duit? Ayo. Gocap 50. Oh, gila lu. Nggak kenal emas lu, payah lu. Orang norak, orang kampung. Masa emas 50.000? Emas mah masih ada ratusan ribunya, Kim. Emang nih berapa karat sih, Nek? Wah, pokoknya ini emas. Gua nggak tahu dah. Pokoknya udah karatan dah. Udah karat, wah, karatan banget dah. Jadi udah banyak karatnya. Iya. Udah deh, udah. Udah gocap deh, Ji, gocap. Nggak bisa dong, 150.000 dah, 150.000. Ayo, gua, aduh, ini gua ada gocap nih. Bukain dong, gua nggak tahu. Pokoknya gua iniin dah gocap dah. Ya, mari gua terima. Ya, ini 50.000 gua terima. Tapi dengan catatan, lu masih punya utang 100.000. Ya, nah, Ji, gocap aja deh, Ji, pakai utang-utang segala. Nggak bisa dong. Gua tahu kalau di dunia mungkin lo gembel, nggak punya duit. Intinya nanti di akhirat gua tagih. Masih punya 100.000 lagi lu utang sama gua. Oke? Pakai akhirat-akhiratan lu, Ji, ah. Udah, gua makan dulu. Gocap. Si Oji goblok banget ya. Dandanan sih keren lo, penampilan kayak anak kolaan. IQ lu di bawah gue. Gue bakal untung gede, gue jual sama Posarmi. Asik. Seperti gado-gado dari Jakarta. Seperti gado-gado dari Jakarta. Selin terus. Malu sama laki. Buat adik satu-satunya nggak bener. Pusing. Ada urusan penting nih. Penting apa lu urusan kawin udah belum? Jangan makan dulu ah. Ah, bukan urusan makan nih. Ini ada orang butuh duit mau jual kalung, Po. Apaan lu kalung apaan? Ini bener, bener kalung ya. Lu bener kalau ngomong? Bener. Lu kan kalau ngomong nggak bisa dipercaya mulut lu. Bener, Po. Ada orang butuh duit, bener nih kapan? Bener. Bener. Ya masuk deh. Jangan, urusan lu dulu urusin baru makan. Mana kalungnya? Lalu tuh ada orang butuh duit aja tuh. Mas berapa kerat nih? Tahu. Paling-paling juga nih 23 nih, nggak ada 24 nih. Hah? 23. 30 kali, Pok. Muka gile mana ada 30. Berapa nih lu mau jual? Hah? 500 sih, Pok. Hah? 500? Gila lu kali. 500 mahal amat. Ya berapa duit dong, Pok, maunya? 150 kalau boleh tuh. Ye, udah ditubruk orang nih. Kalau 150 mah. Udah deh gini deh, Pok. Nih saya sih nggak mau ngambil untung nih, Pok. 250 deh, Pok. Kesian, Pok, orangnya lagi sakit. 250? Heeh. Tunggu deh, gua ambil duitnya. Tapi, Pok, tambahin gocap ya bakal saya, Pok. Ongkos jalan. Asik. Begini kalau jadi orang. Beli 50, jual 300. Untung no pego. Makanya kalau jadi orang jangan bodoh-bodoh. Gampang kalau nyari duit mah. Nih, tuh. 250. Kok 250? Bakal saya mana, Pok? 50. Ya, ini gua kasih karena kelakuan lu udah bener. Begini kan gua senang, Kim. Gua malu kalau kelakuan lu nggak bener sama abang lu, sama laki gue. Masa gua punya adik satu-satunya kelakuannya nggak bener terus? Kalau gini kan gua senang malah. Emang adik gue yang bungsu. Ini, Pok, ya. Permisi, Pok, ya. Iya, heeh. Mau berangkat, Pok, ya. Iya, iya. Lu nggak mau makan dulu? Ada ikan bandeng goreng tuh. Nggak ada, Pok. Saya kalau ngeliat duit juga udah kenyang. Iya deh. Iya. Salam. Kim, oh Kim. Kalau gitu kan gue senang. Ngapain lu pada bengong? Nggak punya duit ya? Lu kagak punya duit? Nih, lu mau duit nggak? Lu mau duit nggak? Lu tukang ojek kagak pantas lu punya duit segini. Nolnya aja lu kagak tahu. Masih ada lagi. Biasa kalau orang kaya suka lupa. Lu mau es? Mau. Lu mau es? Lu mau es? Lu mau es? Mau. Minum, gua yang bayar. Bener nih? Bener, bener. Minum 10 mangkok boleh? Jangan kata 10 kali. Mangkoknya lu gigit, gua bayar. Ayo, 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 ayo. Minum, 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 minum. Ayo, ayo. Bang, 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 bang. Saya jangan pakai susu, bang. Mas, hei, hei. Melon aja, melon Saya jangan pakai susu, jangan pakai susu. Gua mas Aldiar sama temen. Punya rezeki bagi-bagi, kagak kemek sendokir. Ini udah nih, udah nih. Lu minum biar kenyang, biar kembung perut lu. Lagu lu, Kim, kebanyakan.